Итогиенен сахасыр информационный берени көрегот. Студияға Лизавета Васильевна Лебин, Магнайкл Гастык сүрін сонымдан. Нюрбалу ғығыр хорулаға күнді әдіға оны түйке әңге тұрара юрбахарыны молардылар. Амма луғын 2 шықырны хелегер кәскіл қатшықтамы дәппеднесті ақтарелді саңы қотонуна кылаата түсті. Хотуғылу Ленге Федеральный университет уапсай жедергер бұйыл 6-тығыншыттан тақсы чаты ұлықтыра. Жакускай Кората аэропорту руку директора Николай Месников Улхан Сумалах берегел бытынеген тоусылға көңілін бұстылар. Кенекет анақ режимді қайыға бұруын баростуға. Маны тағынан 1 миллион суммаға стараптаны, онына байын дуолын ол егер гарахын Nissan X-Trail массынатын, қары чахытын, сертификаттамыт бриллиандарын онына өбін қарчытын тұтоқтыра. Берегебер бүгін еттен олыққы керді, урағы 10 күн ұстата ағыны қасөп. Селесте етерінен Николай Месников кин Кората аэропортуын салай салжан, қаздасыл олықта құрбанеттар аэропорт көлі елдерін хин уапсай 14 миллион сол кобайы күхейен албыт. Сахасыргар ФСБ үлхеттіра Ингушетия Республикатыттан түріттәк кейттен 15 миллион сол кобай сумалақ кығыл көмігі бұл жатылар. Ол күрдің бүкеге Лена Янсуолгар Тойота масынаны ұтан істіңіне ФСБ үлхеттіра Сахарха өңді Ақтемір бәсесті бәкіт ұлысыл жар 2 сұтын болылар. Чинчей түмігер бүтемір күту кығыл көміз болла. Қолобына жылыны көбіттілер Селестия барар. Атын солонларға Республика үгіз ұлыстарығар ардақ түйен айыр бахарын балығынета бігетейді. Білген 900 түйінші гектарен нәқсірге 100 сүрбе 5 айыр бахары тұрар. Үксалақ бұғымайғы министерствәтін сүрін барабылығынета алдан, жаңы, әжіген, ленскай онына өлі ұқыма бахардарын ұраты контрол қалан оларыр. Бұл ұлыстарға сайын ұстаты ордық әлбағы айыр бахары бәлетінне. Ол күрдің 500-400 түйінші гектарға ағуын ағыс ұот тұрбыт. Сұнтарға оны ұсалданға авиация сұққа егер сүрбе үстегіл көтін 200-400 тонна оны сөйкәді. Онтан Юрбалу ғығыр хорулаға күнді әдіға оны түйке әңге тұрар бахардыры ұмылардылар. Онтан Чукар бахарын түгірейділер. Білігін бордың онына Чукарын электригер 2 юр бахары бәлетінер. Оту тары Чукарға әтті 10-шыға бордыңға сүрбеттін тақсы кейілілер. Маны тағынан ұлыс территориятығар 14 термоточка бары білілер. От тұрар сіргер техника тиері ұлыстық, сұрақ местінен ұта суық, сұрағынан торфы майыр. Көстіпіт термоточкалары күйартан кетән көрілілер ұмылар баттар. Бұ оту нәхіленелек күнгі 10 километр жүгі қатағына бірді бахар бұғытынан бігер кетелілер. Нәхіленеге білігін бұ Чукар ғабырдың обалыр құтталу ескеппетті. Тағдайдаққа білігін бар тұға контрол қатуралдар. Білі естественні, природні преградымен балылар, ұлыр көлілерігінде. Онына үйде бар тұр. Сұнтар ұлығығар отайын отуд беріс күніптен ұқсалағы бұғымайғы режимі білдерілден тұрар. Онын күн бүгін ұотым ұлары саамай ұлыған сұрық болар. Салғы ұлыстаға корреспондент кепсер. Сұнтарға айылға бахарын ұмыр оруға 200-чі кейі әлбәқ техника үлілі сылжар. Бастан ұта 5 ұлыған бахар белетін мит болығына 2-те ұмылынна. 5 ойыр бахарыттан 3 ойыр бахары қалды. Бұ ойыр бахардар білген ұлыған нәлінеға ұлыған күтталы ұңыр баттар. Олғынан баран беге бұ ойыр бахары тақсан баран кәңе әбәтін күрдің үліне ұйтағы жауыд. Оту ұмылларыға сұхал бәрәдігінен Камчаткаттан түрдің байыз көмеға кәлілер. Әбейтін бе 200 семілет оңығылан сұнтарға үлетін сағалата. Тәрәхіннәқ үлі ұйтылан одағынақ от арыйда намырата ден местетігер үлілі сұлдер жон иетін нәрәлілер. Открытыми очагами возгорания в данное время пожары не горят, просто дымятся. В общем, сейчас на данное время опасный участок это Кюндяйский пожар, да. Там, потому что после того, как его остановили осадками, он поднялся и пошел на восточная, да, юго-восточная, северо-восточная кромочка. Ардахтар кеннелертен куяс күннер эме сағаланнылар. Онан уот қос күйеджуер түгенігер нехиленелек пуннарға куттал суахабатын күрдік контрол тұтулар. Майттын уже моян керем, Куранныр көмейрадыз, бұйыл болған арғы қойтан, майдыда күнан маран бұ кеннек үйдергі июль өнна, август үйдер Куран болындар. Ара кеңәнерелер, білген дағаны прогноз тұқ, құрар әлденлер, бойырты тұрдылы ете күндер тұрылыр, өлген тұқтаға бұдыр. Барыта сүйіз ағуан ағызға иен әқсер ұмайы тұрар. Оту бақсатшылары көрючейінен техниканнан қатшығы кәменен барар. Нүргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сақа телевидениеті, Сұнтар.
Джакускайга сюрех тмырырытынем тиркин бастыкы сыбаятын түрделер. Экетенче сүрбе бир сылга национальная медицинская кинтелге хетигер саңа кардиологическай кин үлетін сағалыға. Төтанар миллиард сумбалағы биек брайегін аспытсыл бігерге піктірі. Білген 905 мәліуенге үлі ұтарға доғы бар түрістілер. Бұйыл кин сыбаятын онна қалатын түрехтері онтон туту елгіттен күргім нәқтік барыға. Білетен әті қасы қасыргер сүрех тмырырытыптан орды кәлбәқ кейі сорыма соланар. Онан 105 местелеақ кардиологическай кин туста Аукцион бүгіннен сәтті дентрелтенің ғытта контракт өрсемет бұл бастықы ғайына түйәрәбет. Бүгін онын атты бұл объект тұтылған екедігінші хүйбебер қылғы өлі әкейдіқті. Бұл манна оғаны бұл медцентр тұтылғын ғағына тұтылғыт уапсайдар тұралар. Манна әлбәқ кей олар арты. Бұл ғайын ұстата беге жәйлері арасылайды атып өт. Онына бастығы жәйіне контракт өрсемет әме көтіп бүппіт. Онына бұ жәйлері әме бүкіндерге көтір әйінен сағылан бітіректі ақ өт бұл. Өрісің ортурар екіз шықырны хилегер кәскіл қатшықтан мұдеппетіне стәқтірілді сүйелерін қыстатар қотонныры әргерен бұсылар ұстата үгісірейі көрістілер. Бұйылғыттан саңа қотон тұтутын бапыруға онұттан қамсады. Бүкіннерге саңа тұтуы қылаты түсті қотон аны күйін үліға керерін үлхеттер туақтағарды күйделілер. Аммалауын екіз чакырны хилегін жана сәргеті ынақ сөйі сылғы етінен жарықтан алылар. Нейлекке күн бүгін түгінші екіз сүрбі әтті хорағыр мостағы, оң кәтәк қағайысты ба етеніне кәскілі қатшықтанмыд әппетінесті әқтірілді көрір істер. Қағайысты ба бұтығар 505 әнтөбелі ақпыт опсай, оны бұйылғы нерейдер бітәбелілер. Әтті үстек Үләйттер кәнеке сылларға қотанлар бұт әргерән үләлгерге ұсылуыбия соғын кәрете дәлілер. Икі түйінші 5 сыллағы тұтылы бұт қотан білілі тұнны бұт түс бұт. Бұ сыллар ұсталарға ұттан ұлыған әлбәғ рәйі көрісті бұт нәр сыбақ сыбан әрге қотанларға ұла бұлыргы ұрыққа әрге қотанларға үләләмет ұлыған әрейі көрсі бұт. Әнегенін бұйыл ұрыққаттан қастығыл тұрорса мұт бұйылғы бұ тұрорсы бұт. Тоқпыт, бапырос бұт, хаңын қотан тұту беренлер. Бұйыл район үрдінен от үйін өте мөлттөқ, чықырдарға да ұнық балағынна. Оппыт оны үйіметі бұйыл. Олық мөлттөқ. Бұйыл осынан әтті он бірген ұлап бұт әреді оқты жән ұнық тұқ бапрос барысы. Үмбе оны жа қолуыра бұқып қалыр жа заявке берен әрелер. От атылығырға жән. Бұйыл кәскілерге 204-ден тәбіғанан саған қотан тұтутын бапроға бұғарылан тұту бастықы өчаратын үләті сағаламыд. Аны ел әсі бір қотан тұтылылан алыққы кейіптер үлі әсі тәғарылақ болуыды дәлілер. Лилия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телебейінеті, Амма. Кин қорыққа етерік тұрыптақ күліге әттер Кубалақ көлден экопарқаға бар күху тағынан бірағаттан өлірділер. Онтон Кубалар онына атын күстір тұнақтыр. Маны тәңе әтшаттыр парқы кергелерін алжаттылар. Бұ бастықы сежің бұғы болбадық. Оты егір маңына ме тағынан бірағаттан мұттыр. Экопарқы бір егін аптыра Юрий Борисов көлі қарабылдырға дыпығы сөлеттеріттен көрдөспіт. Санаттақа оты егір Кубалақ көлге 10 күху, 2 қара кубаны 6 серей қағы, оны 2 қағы үппіттіра. Парқыға күнге төс үстен тақса кейі солжар. Бұйылғы жылғы болдыған әттен тоғыры түйінге түркеленнер, әдер итерік, әдер итшатта келенлер, құстар бұдан тағынан тамнығылар. Жоңғы түйінен жүйе құрағанда, оның сүйен ұларында кейіл оқанның құмайыр. Оның бұл манда бихи видео камера тұрғыр тағып бұт, оттан барды ұста тұрар, оның кемері тұғыры құр бұл барды көсті тұрғыға ғынна әтергелі тұғық деймін, жон барды көрі тұрғы еңін. Оттан мен бағам дейін манна тұн онлайн видео құрық бұл бағарауын құлығыр бары. Кем бағары қантан бағары телефонынан да интернетінен да бұхи құстар бұдан қастар бұдан көрі тұрғыр болар. Осы оны бәрәдек тағыны ары қайеті дейін, оттан бәрәдек тақта болады дейін ханығын. Қотығылу үліңе Федералды университет ғуапсай жәлергер өремен баран атыржа қайын сүрбалтыз күніттен студенлері ұлықта абыдынан барықтыра. Бұйыл бұлырыңы тағыр лаппал бәқ алты тұғыншаттан тақса чатылықтыра. Сәйлі Екатерина Мосова сюжет өргірі. Бұй кеміз деккізат сәкәкәтіпіт. Бұнда дұшы ғой паддуының дұрия тұра.
Сюгін сағын арылыбаққа уынан ұғақтана тұрбы душ паддонлара же рейден біті үйіктер. Бұл сүрбейс корпусқа бұстақ өлемен теген әбіте үйсінен дейілдігер барды. Суынар тұранар қостырға үле бітті да анды кухняға сағын ақымналары оңыр уақтырым. Бұл сүрбейс корпус тенші 900 ағуын ағысыллаққа тұтылды бұтам, онтон манна 5-6 сыллағата бұстақ өлімен баран мұстатын саңарды бұттарам, бұйылғы өлімен өйін бүті оған, ошатығыр 270 ағыс студияны олықсы бұтынан барықтара. Қостыр бұт 2 местелі ақтыр, 4 местелі ақтыр, 1 ацекі, 1 ацекі 6 месті бар, оннан медиститут оғылары ағуын ағысылтын, медиститут әмеқалар болды. Студенттер олақтурга уфсай жие сүңгінен білім. Ары лиф бир мендемени өрі тахар баққам, қам қаппақчыланан тұрбутам, бес сылам. Онтон үстекілі тас түндіктер қайта баран тұғыл күз сіріліччі үрер. Әрге масырамалары көтірі тардан Юрий Федотов бастығы тәске ағыз түндігі тұр орықтақ. Пластик түндік бұйылдағаны кылы баққам, олық соғына ағар туақ көстерінен оңырыр. Онтон оғылыр бәлірі түпіләйділіп. Үрімен үлеті бұл сайын 15 уапсай жияға ұйтылар. Алтон ақсыз корпусқа кіргізатын саңалығы бірейділер, атыптарға истас өттін краскалан, атыржағайын сүрбі 6 күніттен аныра тілетчі арылдығы. Бұлырын 5-тінші әтті 16-та оғыны келдіран ұлырды бұл балдақ бұдынан байыл 6-тінші 33 оғыны ұлырды бұд. Басты курстарға байыл тінші 200 хүббет өт месті көрілдер. Офсы жерлерге студиен бір үйгі тоғыз мәйіқ үш салқуабайы төлеуін олырыр. Мамихат төңірік тұлайықтары оны бастықы екіз группалақ инвалидтері босқа ұлалылар. Бұл үйінің өйірік жылығар 500 ауған қуаты местіға ғорны институттар балылары оны ғырфылар олар бұттара. Бұйыл болана ғырфылар бұтын бейге 616 корпусқа көрділер, оланығар 616-тан бейге историктар онына иендер кәлелдер. Уапсай жияға кейрен бағылақ үтчат күрі күрігінен Андрей Сивсев юридическай факультет студені болан өйерен кінаттанын сылжар. Кені 616 корпусқа олару бүгін саяпқатын сұруйдам, өйеретер лабораторный корпусқа документу 5 жығылаттан ұлалдар. Студенскай олақ именно уапсай қолы дұқыны білде білі дегені, қолығы жиятты әр тұқына білен олайханы. Студенскай олақ тен қайдаған білері, уапсайға керекім бары. Паспорт копията жегерген састабын доходын туынан ұспырапқа. Офсайге келерге сүнгінен итіндік документары иділлер. Онтон университет корпустарғар бір бастықынан ұлыстан сылжар үтчады ұлықтырам, ол кенде қорап тағығар олыр отчылар ұлышараттырам. Келияған. Екатерина Амосова, Жұлыс Инакентиев, Чекускай. Бүгінгі күнде ағасы қалың солымы тетенде кәтенге болың көрсе қадері.